minus 15 Finance Commission. Chwngno borok ADC o borok 15 Finance Commission ni rang 82 crore borok hisab phunugo. Phiya ba thung village committee o direct thango, block o direct thango. Bad baki bwswk tongrwk chini oro 6 koti moto tongrwgo. Bo bo tabok online ni technical problem nini omo hai phunugwi rang si sokphaiya timely. Je omo hai obostha o chwng chini ADC chalok lai mano. Hani bagwi si chini bubagra je samani je Greater Tipraland chwng chini odhikar ni bagwi chwng fight ma khainai hwnwi. Tabok kwbangma lukurok ADC sorkar ni thani mungsa maya hinwi jolijak bai kami amchaio twi kwrwi, lama kwrwi. Ang sai khna rwkha, lamani to 5 crore bo bai to sara Tripura ni ADC ni lama haya no swnamwi maya. Prai nini ADC ni amchaio nini 5000 kilometer moto lama tongo. Yang mane bwsa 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 khe. DWS ni rang khoksa chwngno rohoya. Othocho rajyo sorkar wngthung jekunu jonogon, am jonota, hoite suru khaiwi sangbadik rok jotono kami amchaio paharo guri phaikhe swbano dos rok jonogon rok ADC no hwnwi sao. Othocho DWS ni rang ADC o sokphaiya. Nwng drinking water and sanitation ni rang sokphaikhe si chwng ma khaimani bile khaimaya. Hingke omo hai obostha o chwng ma tongmani bagwi chwng teibo kha baloknai. Chini bubagrani netritwe chwng bwskango je phano chini odhikar no adai khaiwi ma tobonai, chini bubagra bo tobonai. Hingke o jaga o chini EM samani hai. Agi TUJS song fight khai kha, ADC tobo kha. ADC tobomani pore bui si fight lang kha. Bui bolte tama nini National Party, BJP, Congress, CPM. Tak chini Maharaja ni netritwe ADC o rang kwrwi rokno direct fund mankha do suppose. Taboni 2% ya, 10% pho mankha. 3000 koti pho mankha, 4000 pho koti mankha. Jodi ma phro joto Tipra Motha yakabai bubagrano loge rwyawi BJP thangkha, CPM thangkha, Congress thangkha. Aphro borokni borokni dagi phiyoknai bile nirokni ADC o mane rang thangmani no nirok yang rohordi hwnwi. Itihas tongo hai si, 2013-14 o Niti Ayog ni rang bai kwbangma kami amchai o twi ni bebosta khainani bagwi 170 koti rang rohorlaha. Bo si ayang CPM ni neta samani bagwi nirok ADC ni je Niti Ayog ni rang rohormani, twi ni rang rohormani phirok rohor phiri nirok samung khaimaya hinwi hwnwi phirok rohorkha. Aphuru jorao. Abo bo mo hai wngnai, direct fund Delhi ni phainai, BJP, CPM, Congress jodi ADC chalok kha hinkhe state ni president tongnai rok bai dagi jaknai. Nirokni 2000 koti rang ADC o phaimani no rajyo sorkar o rohordi, department o rohordi, chwng samung khainai hinwi aphuru rang phiroknai hojaknai. Tini chwng Tipra Motha phaimani yagulo bubagrani guidance bai chwng ADC no chalok tongo. Jekunu chikon chikon samung hoite kotor kotor samung bini bwsano chwng roliya, poriskar kok. Agi hinkhe o amchaio phaiwi lama swnam phainai buini borok. Tei kami kami amchai bisingo buini borokno samung khai phio, aphuru hinkhe kok banglaiya. Phiyaba tabuk hinkhe kok banglai laikha, nok ganani borok si samung tang hai hinkhe ba bo simi mao, neta bai kwrwngjak hinwi kok banglaikha. Nini